Mbak mau beli obat batuk. Udah habis 1 botol. Gak sembuh-sembuh. Capek. Tenang kak, ada madu kurkumin yang dapat memperbaiki sistem pernapasan, mengatasi batuk, dan meningkatkan daya tahan tubuh. Buat kamu yang berdomisili di Kadipaten dan sekitarnya, jika ingin konsultasi atau order madu kurkumin, bisa langsung datang ke toko Panca Herbal Kadipaten yang beralamatkan di Jalan Raya Timur nomor 25 sebelah timur lampu merah Kadipaten. Atau bisa menghubungi nomor yang tertera di bawah ini ya.